Hello, nikho pha. Tuni kho hi navet jing bang uva, Lamka Kukiland Songpi mun chu ina jot kit diu hin. Katapa pa u toh kache kit hande. Tuni hi ana la hung nal ding, hichun kanom tan veu ding, guys. Kukiland gamsunga tabang mong kimu am ti chu tuni nikho hi ina vet kit diu hinte. Hung kipan doh hon tan. Lampi jong nom mama jenge. Don lap chunga kilhum bang jenge, guys. Ada tindo vena. Ga ne tala so. Yo mena kha. Way to Kukiland. Lai farm hoi kibol in. Hoi tabang asa te te yom da. Ti to thei he. Zion Vangkho. Zion Vangkho. PHC, Tuining PHC. Sangaikot Subdivision, Tuining PHC. Chulai Tuining Vangkho, Kukiland Tuining Vangkho. Hala. Welcome to Tileijang Vangkho. Tileijang Vangkho. Gamlai jong ahing dildil in. Chavang ni nou hung soh dan ahi. Welcome to Lampi Lhangjol Vangkho. Lampi Lhangjol Vangkho hilai. Lampi Lhangjol Kukiland Vangkho. Anom mong mong in hi. Tuilelun Vangkho. Kalhung pan hon e, guys. Lampi jong anop mai a. Chu khu hi lampi chu. Ana sa mong mong e. I lampi jong nasa thei khop mai. Tuilelun Vangkho hi. Walpakot kalhung hon e. Walpakot kalhung hon. Chom kinga de lai. Kukiland Songpi Lamka kigalmu tan ahi. Ala hotel me, hotel me. Walpakot. Welcome to Walpakot. Saikot Playground. Turf nom tah khat hung sem doh ahitai. Lai farm a chu. Rengkai Bazar hung hanin. Rengkai Bazar. An me, thinglhang me tui tah tah um e. Alim tak tak in kha. Rengkai Road. Parking chu lhun ani kha. ding kalung ne. Naosen. Lalom mong mong e, guys, anom hi ve. Songpi Lamka che jong hi. Thil bai poi. Way to District Hospital. Koitabang District Hospital chena ding lampi vaimo nei ule. Police station sah kana lampi a kihei to di. Angai lian to di, guys. Ha? Yo. Ang de yang ma. District Hospital ha. Songpi Lamka chu kalhung hon in. Tua hi Gangte Veng lang kalian to kit hon ahi. Lai tai na lut diu District Hospital chu. Lai Churachandpur College. Mai chan a hin na che tou diu. Chulai hi, chai, District Hospital. Lai tan, lai District Hospital. Chai. Mai. Lang thai thei ta. Lang hin alut soh le Gangte Veng. Lift lang hi to, lift, lift. Way to Gangte Veng. Ngang che thei, khat la ngang che thei hi. Khangzong. Khangzong. Gangte veng chu lhun phat. My drivers, Pu Hema. Nalok na ma gari. Building nom tah tah. Amin lou khat kihot tha. Ha ho ho, force ho le min lou khat kihot tha. Min lou khat. Bro, napi la. Ruby kamu e, kot hong o. Kalal tame. Ram ram na. Na ula. Nice. Chang na khel ta. Khel lou le. Ka lhung e. Ha? Ana kitung lei lei. Nom se le la. Na va jo hi ni. Ni kilo me guys, kang pat hong kiva on de. Lim ta pana putin lo. Singra me. Ni da. Chao ma. Chao ma to. Chao. Chao plate khat o. Ek plate chao de ro. Puri sabji to. Houseful. Hotel lo mi tin e. Ha neo dul. Atai cha cha na ne. Ka kil kil e, kil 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 kil. Bu hotel la kin jou lou jai la. Chao jong um kit lou kichai. This is the Korpa Hotel. Ji ji le dan dai. Ni kipat to kit tau te. Imacha cha umlou hotel a nilhah lei toh. Lai reng kai a kum nalai hon in. Ana sa mong mong. Driver pa hung nailou. Hung e, hung e, hung e, hung e. Songpi Lamka pat home, Kukiland home, kan jot han dei tai. Ha? Rengkai road chu bye bye ta, bye bye. Lam kacheu nom hi guys. Mi damthei lou ho, mi veise ho, ei tabang ho, ei ai. Lam kacheu hi. Pha thim boi. Mong mong tuni chu ka lal tal de ani. Ama pa lo ka lal tal. Ka ko kri ani. Jingkah bu ne lou. Hotel a imacha um talou. Kam sun sun kan ban ne cha na kan dalha ne ti. Acha. Chulai mi kichat lou he, guys. Amu khalou ho ding ha Vishal hilai. Kilut param kiti. Kivai gei thim tan. Hung lut pa hon lou ite. Asung ve nom ho jong chun nom na sa hin lang. Aban phat le na lut diu. Nom tah a na vet diu he. Tua in lang fiu kan ti hon dei tai. Ana samong mong e force an chu. Walpakot lamkhai. Ko chu tui don phat. Ko chu don tau te. Ni. Ha? Henge. Lai mun hi. Eiho dinga kilem tah mun khat ahin. Ato hong pha a pha thei u. Aka ka le mi hong free a pi chu he lai mun a he. Ko chu tui hong. Atui in. Long hi hotel kibol he, guys. Khankhology hotel dukan hin lai hi. Ei Kukiland gam sunga. Sing chu tuina pen he, chulai hi. Bere, bere, tui te ho chu. Sing juice. Koi te bang sing juice tu cha cham le, chulai mun a hung thei u he. Kol chu tui, don pha. Lang ho dukan khat vel. Amun hon kilem chet jeng e. Lamka tui ka gilkel dangchah ho, Lamka tui ka gilkel dangchah ho num vai le, chulai hi kiphalam lou hi la. Kilut pa jing thei u he. Dukan bol ho, hotel bol ho hi amel hoi thei le jeng e. A fresh that than ve. Langa ma han pon sial do ta. Kol chu tui don kit tau te, guys. Aha. Lhum ke. Don lou. Don lou kisih de. Don lou na kisih de, guys. Abung kil jeng e. Tui mong mong e. Walpakot he lai. Lamkhai ti tau te. Kukiland gam sung. Pan do kit tau te, guys. Seibung o chulai mun hi. Lamka lang a pat a hung ho hen lang. Lamka lang a pat a hung to hung chi su ho jong le. Lai mun hi. Hotel dukan aum in. Ni kiban pa jing thei u he. Ni kiban pa uva. Kol chu tui hen lang, sing ju hen lang, neh thei pi pi jong le. Kiman tah tah mi, guys. Gari dol na thim mo ni. Ha, le lo cho ka tia. Nisa lim tai. Anom bep so e. Anom e guys, tu phat to nai lam kalang si si dira ni. Kukiland gamsung lhang kichoi. Anal mong mong e. Kol ho nge guys, kol pa. Hi siol ho. Tulai. He ti khat na chu kana mipi te ho. Kol thise ho la hung ho hi. Phate ke chai vet tup diu. Wa pha he. Hung vai la kichi thei diu he. Hi chu mo hi thise ho la kilep ma. Bye bye. Gu chang tama tam he. Ti chun he utin. Ha. Mun nom tah khat lhung kit uve. Ai la hin, ne thei tui tah tah kijo in. Leng thei jong kijo e. Tia tui thei hi. Changma jong kijo e neo cha cha. As tui, tui thei ri o. Kete. Chi ja na jo ham. Ai ja na jo ham cho. Ha? Chi a hong. Khat se se hong. E kati. Ke jalo khat se a khat man kati jamani. Chi ja khat man he. Ati man he. Ke man mong mong e. Chilai mun hi. Noi langa panai hung tong le. Jingkah langa hon ji lou he. Nilhah lang bou le kihong hin chilai hi. Nilhah lang bou jal he. Leng thei hong kijo in. Kuki chate chenna gam sunga me tui tah tah. Kala ne thei tui tah tah kijo in lai la. Leng thei ne tena. Ji tana mo leng thei. 100. Thuma 100. Khat ni khe pi tena. Test kan bol han de leng thei. Ijat jan ham che? Cheng 10. Tule ne ram. Ang kilo. Nang arim kilo kilo la. Hello guys, tuni Kukiland gamsunga vlog bolna uva chun lalop lheh jenge. Ahin jachat um ti ding, kiphalam um ti ding, tijat um ti ding khat chun na. Kong kile lang hin boundary langa pat na hung tou lam, Songpi Lamka ijot tou le, Songpi lamkhai khal che ma, nute kailhang khat um tin. Ei thinglhang me kijohna. Ei tui tah tah kijohna neo khat um in tin. Lai kong kiban pa hon le. Kong kiban pa hon le. Lengthei 100 man ka choh hon le. Network um thei sa na lai hon a. Sum chu cash a chu 100 ham khat chu ka pu hon. Ala mun dang khat na lengthei ka neh kit a. Ka neh cha na sum kan bet hon le. Hing ka lo. Bas. Sa sa dum thoi, guys. Hei, chu phat na chu. Lengthei jong chu pung khat bou kan lah hon a. Nom mo tho ve. Koi tabang emergency a lamkah la gilkel dangchah ho dinga kan sei hin. GPay a account a sum um chu network umna la town city la hi ti dina man jing thei hin. Ahin network umlouna la a dinga hi poi khe khat chu hi kit e. Hijeh chun ching thei u hitin, tam hi jong le pocket a hin, purse a hin, 100, 200, 500, 1000 beh hi kipoh teitei u te. Kei tabang na tu lou. Kei tabang na tu na lou diuvin. Hichu heu hitin, kei jong chu sum hong chu kahi ding pon jong le, tuni ka incident chu na, ka tu dan chu na. Tu dan chu kan sei tu nei bou ve. Hichu jong hitin, ching thei u te, ti thu hi guys.